Bueno, estoy gastando y ahí para. Esto allí había un mañana. Había un Tia maniere ni prigone omaggilin ausculti prelegon en Esperanto. Kai el carrera persona kiel Ĉevikonas, Pascual Pont, granda spertulo pri temoj, li publikigis kelkajn librojn. Pardonu, mi ne aŭdas tre bone. Ĉu vi volas pli laŭte? Mi diris que por omaggi doktoro Zamenhof per ĉi tiu datreveno, la plej bona afero kiun li povas fari estas prelego de Pascual Pont, experto en lingvistiko kaj terturo. Li publikigis kelkajn librojn kaj li ankoraŭ publikigos multajn. Do ne estas necese ke ni faru pli grandan prezento pri li. Ĉu iu ne konas Pascual Pont? Neniu? Ĉiu konas lin? Bueno, li estas historia persono, li aperas en la historio de Esperanto de la Valencia Komunumo, li estas, li aperas. Mire, servides. Do, li havas la parola. Buenos días, prelego. Efective, estas oni devas fari la pacienta en mercredo. Ĉar aranĝis programo curso de prelegoj dum de la tuta jaro, ĉiuj unu mercredo po monate ni faras parolado. Ni diras parolado, ĉar estas aranĝita por paroli, por uzi paroli en Esperanto kaj ankaŭ paroli pri Esperanto. Do mi aceptis ŝanĝi la parolado kaj fari a tiu ĉi data hodiaŭ kaj ankaŭ esti prelego, porque mi kredas ankaŭ kiel ne prezidanto que esta la plej bona maniero de festi la Zamenhof-tago estas paroli en Esperanto, paroli pri Esperanto. Estas mi o estas aliaj. Tio que estas gravo ne estas la personoj, estas la lingvo kiu interesas al mi. Do, mi ankaŭ volas profiti ke ni estas ĉiuj pli ordinari por klarigi, ĉar la programo kiu mi faris de tiaj prelegoj, merkredaj prelegoj, estas pri la transa lingvo. Kaj eble povas pensi, ĉu la transa lingvo estas alia lingvo ol Esperanto? Kaj mi devas revigi tio, estas multaj eraras pri tio. Kiam mi nomas la transa lingvo, estas ĉefe por diri ke Esperanto ne estas nur utila kaj helpa lingvo. Esperanto estas io kiu estas en la laboras pri la plej fundamentaj aferoj de la homoj, de la evoluo de la homoj. Kaj estas por eniri en la interna ideo, en la fundamentoj de lingvo. Do, hodiaŭ ni temas por unu afero tre grava de tia fundamentaj aferoj de la lingvo, que Esperanto estas arta lingvo. Do, diras tio kaj tio povas havi tre malbonaj konsekvencoj. Ĉar se mi ne scias pri en aliaj lingvoj kiel signifas, kiel sinonimoj havas arta, kaj en hispana lingvo mi serĉis en vortaro de sinonimoj kaj mi trovis tio. Artificial. La sinonimoj de artificial estas falso, fingido, innatural, apañado, adulterado, falsificado, ficticio, imitado, espurio, afectado, amanerado, trucado, quimérico, compuesto, disfrazado, ilusorio, convencional, aparente, simulado, postizo, disimulado, contrahecho. Do, se tio estas tio, que estas artificial, se ni el lingvo estas arta, ni estas frenestoj, se ni perda nia tempo estudante tia lingvo, kaj volente paroli tia lingvo. Do, kiel oni povas diri que estas vere que Esperanto estas arta
o ni estas vere que tio estas harta. En Esperanto, la sinónimo de harto, estas alia, estas ciencio, practico, lertezo, experto, la actividad me estas plibona. Se, kio estas la vera senso de natura kai arta. Char multaj esperantistoj ankaŭ pensis ke oni devis ŝanĝi iomete tio kaj volas ŝanĝi la lingvo Esperanto kaj fari pli natura. Do ono konas kelkaj eskimoj de Esperanto kiu estas volas esti pli naturaj kaj kiu estas lingvo natura kaj lingvo arta. Mi pensas que tio estas malnovaj antaŭjuĝoj, malnovaj antaŭjuĝoj que devenas de grandes filosofoj kiu pensas que tio que estas arta, tio que estas farita de esclavoj, de laboristoj, manlaboristoj, kaj ili estas pli altaj personoj que li pensas pri la espiritu. Aristotelo kaj Platono vileus kaj li havas de malestimo al tiu kiu laboras mane. Do tio que fara la homoj ĉefe estas mane, ankaŭ kun la penso, sed ankaŭ kun la mano. Tio kiu havas ĉi tie estas artefaritaj, sed estas faritaj mane, ĉefe. Sen la manoj tio estas ke ni kaj la vestaĵoj kaj tio estas. Do ni pensas ankaŭ ekzemple en aliaj kulturoj, Lao Tse, la filósofo de Oriento, diras que la norio kiu surlevas akvo estas rompas la natura harmonio. Bone, sed la personoj kiu devas regi la kampoj estas tre feliĉaj de havi norio kiu meti la akvo sur sia kampo. Sed ankaŭ en la pasinta en jarcento, la antaŭpasinta en jarcento, havas granda diskuto de matematikistoj, Fourier kaj Jacobi, kaj Fourier volas ke la matematikoj estis utilaj al la homaro, kaj Jacobi diras, ne, la matematiko estas por honori la espiritu de homa espiritu. Do, mi kredas ke estas la antaŭjuĝoj que faras que arta tiel mala estimo, malbona estimo. Do, ni devas klare diri que Esperanto, mi havas kelkaj konkludoj que poste resumo, ĉar la direktoro de la filmo volas poste havi resumo que de tia parolado, sed Esperanto estas arta lingvo, certe. Kaj tio ne estas malbono, tio estas unu el sia plej grandaj valoroj. Devas malkovri tiaj valoroj, liberigante nin de malnovaj antaŭjuĝoj. Por klarigi tio, mi volas fari demando al vi. Vi pensas ke nestoj, kiuj faras la birdoj, estas natura aŭ estas arta? Vi komprendi la demando? Kaj kiel respondas vi? Neniu respondas? Estas natura. Bone. Pero ankaŭ ke la nestoj, vi komprenas kiu estas nestoj, kiu la birdoj havas la birdetoj por la tagoj de la birdetoj. Vi ankaŭ kredas ke estas natura. Do, mi faras alia demando. Ĉu kabanoj, kiu faras primitivaj homoj kaj indigenoj, estas natura aŭ estas arta? Estas arta. Do, kial kabanoj, kiel estas kiel nestoj? Que la akvo ne penetras en Bone. la homo kaj Ankaŭ tiu nestoj kiu faras la hirundoj, kiu estas sub tegmento, kiu estas bone enira en tiu loko, estas tre bone farita kaj vi scias ke estas nestoj tre bone faritaj. Kaj Li devas labori por manĝi unue. Poste ne havas alia afero per fari alia afero. La aktivan, la malnovaj homoj? Jes, ankaŭ la birdoj. La birdoj ili devas tiam serĉi la manĝejon. Per si. Jes. Jes, per si. La homoj devas labori por alia persono. Por alia personoj?
Bueno, la familia, por la, por la familia. O la derecho, o la... Bueno, si esta mi parola prima, Siam laboras per a vida. mi parola primitiva y como. La primitiva... Esta en la Amazonía, ejemplo en la Amazonía. Siam, esta es una chef. Bueno, caería por lì. Ahorita permane. Bueno, mi credas que la tío que estas play manes, la cero pligrava estas que birdoi, esias fari, si hay nestoi, que ali havas genetica y informoi. Genetica y informoi. La homo havas genetica y informoi. Havas homo isolita, que ali nesias fari domo ni faras nenio, ni do exemple. Birdetoi que bolas flugi, que nesia, ancora flugas, io mete, que lidia. Li derecho. Flugas que li bolas. Yes, se mide que estas tres que ancora estas en la nestoi, que li comencis, esta lo nuova foi que forira de la nestos, li ancora unesia. Se que vidis birdeto que estas en la stato mem, que sia che patroi nestas tiel por instrui al li. Neniu instruas al li kial devas fari, kial devas flugi, kai ancora malpli instruas al li por fari nestoi, char che am li devas fari nestoi, sia che patroi ja estas tre ja ne conas sia patroi. Se kio casas kun homoi. Homoi estas tre malsimile. Se esquimoi, vi decías que esquimoi de Groenlando faras sia domoi kun glasoi. Faras rondai domoi kun glaso. Se vi adoptas li crescas citie, que am li estas granda, li nesias fari iglo, kiel siaj patroi. Ĉar li ne ricevas informoj de genetikaj nek kultura. Ĉio kiu faras la birdoj kaj ĉio kiu faras la homoj estas ke la birdoj havas genetikaj informoj kaj la homoj havas kultura informo. Mi konsentas pri tio. Do, ni havas alia resumo. Genetico kaj kulturo havas naturan stilion. Se ĉar genetico ĉefe estas por fari individuoj kaj la kulturo individuoj homoj. La homoj estas farita genetike, neniu homoj, neniu patrino faras sia filoj kaj arte, estas genetike, sed la kulturo estas por fari komunumo. Sed tio estas la plej grava diferencoj. Genetiko kaj kulturo, sed la du havas naturan stilion, sed malsimilan evoluan rangon. La kulturo estas post la genetiko por grandigi la komunumoj. Ĉar ankaŭ diras, ankaŭ formikoj kaj povas fari komunumoj, sed li havas ankaŭ genetikaj instruoj kaj sia komunumoj estas tre malgrandaj. La homoj estas pli grandaj kaj povas, ke estas kulturo kiu ne estas genetiko, li povas iri en la Atlántico kaj en la deserto, en la arbaro kaj en aliaj lokoj. La homo povas iri al ĉiuj lokoj kaj sia arteso, sia tio kiu li faras ne devenas de genetiko, devenas de kulturo. Arto ni povas diri, ke arto kaj tio estas tre grava, grava estas ĉion kiu faras la homo sen genetica causa. Es decir, ne estas kiulenas de la alia, de la komunumo. Do, kio rilatas a la lingvo, que mi palabras dirás por construir nestoj o domoj, sed por la lingvo kio casas con la lingvo. Mi povas diri que la lingvo havas genetica eblezo, sed kultura genetica potenzo kaj genetica kodoj kaj eblezoj por paroli. Homo isolita ne scias paroli.
que estas igual kialo infano y estas crescas isolitai li kiam li trovas kaj la personoj kiu parolas trovas kun li ne parolas, li ne scias nenio. Do, estas necesito que estas la kiu trasdonas a la infanoj tia kulturo kaj tia lingvo. Se vi alprenas de Chinio o de África o de alia loco que vi parolas que vi parolas ĉar estas vi kiuj situas al oni povas diri sed bone sed la origino de la lingvo tio estas natura o estas arta o estas comuna o estas que la homo ankaŭ en tia momento jam scias paroli la lingvo kiu estas bone pri tio estas tre en antikveso kaj ne oni povas scii kiel komencis tio. Sed ankaŭ ekzemple asocioj kiuj politikoj estas mi ne scias nun, sed en iu tempo estas malpermesita diskuti pri la origino de lingvoj, de homa lingvo. Ne de tiu lingvo kaj la alia, sed de la ebleco paroli de la homoj. Sed multaj studas tre profunde tio lingvo que oni nomas kreolaj, que estas Cuba kaj aliaj isloj en Kariba Maro, en Kariba Maro, estas kreolaj. Kaj kie estas la origino de kreolaj lingvoj? La kreolaj lingvoj originaj kiel grandaj kiu faras por la cotono kaj por la sukarkano prenas homoj de multaj lokoj kaj sklavoj de Afriko kaj de Azio kaj metas a labori en sia ascendo. Do, ili estas unu parolas unu lingvo alia kaj ili neniu instruas paroli komuna lingvo. Do, ili devas aranĝi inter ili por interkompreniĝi. Kaj estas tre interesa la deveno de tia lingvoj, ĉar ili komencas por havi komunaj vortoj, nur komunaj vortoj, por nomi manĝi, por nomi dormi, por dormi tio kiu estas pli esenca de sia vivo. Sed tio ni donas pidĝino, ĉar nur estas ne estas vera lingvo, estas vortoj izolitaj kiu uzas por interkompreniĝi iomete. Sed la dua fazo, o pli bone diri la dua generacio, ĉar estas siaj filoj, kiuj jam prenas tiaj vortoj kaj jam konstruas vera lingvo. Kaj tio kiu studas la kreolaj lingvoj diras ke tio estas vera lingvoj. Sed, do, oni povas diri ke la origina lingvo estas tiu tendenco, tiu zorgo pri havi komuna interkompreniĝo. Tio estas la esenco de la origino de la lingvo. Tiu streboj por havi komuna komunikilo. Tio ankaŭ estas tre gravaj. Sed tio la lingvo kiu tio oni faras estas tre adaptitaj al sia medio, al sia ĉirkaŭaĵoj. Kaj tial, ekzemple, tio kiu ni bereberoj kiu loĝas en Afriko eble havas nur unu vorto por diri nomi tio que estas quimie H2O. Li diras nur akvo, estas sufiĉe. Nur havas jam pluraj. Ni povas diri akvo, ni povas diri glaso, ni povas diri ankaŭ neĝo, ni povas diri ankaŭ mi ne memoras. Bone, aliaj hajlo, tiu laboras la kamparo, temas multege la hajlo kaj perdas sia fruktoj, sed jam havas kvin vortoj por diri tiu vorto tiu kiu loĝas en deserto nur bezonas unu akvo, estas sufiĉe. Sed kiam vorto havas la skimoj kiuj estas en landoj? Ne havas kvar nek kvin, havas 10 o pli, ĉar li estas sia medio estas akvo en pluraj formoj. Sed li diferencigas tiuj formoj de akvo diferencigas pli ol ni. Ankaŭ oni diras ke tiu kiu loĝas en Amazonio havas multaj vortoj por diri verda, tio kiu ni konas verda.
lijabas multa y bortoi, cha, lijabas chivis y cabullitas de verdad medio. Don, tío estas que oni construya la lingua. Do la lingua ni ancao chivi el ni parolas mal simile. Ancao ni a lingua. Ancao net nur en cheste che oni parolas chestano, che cetie che oni parolas che oni diras ancao que ni esta malbona, que parola en Valencia ni parola tres malbona la Valencia lingua en Valencia. Do ne nur chivi persone parolas, che tio ni diras dialecto idiolecto. Ni parolas cun idiolecto, esta es ni a propria lingua, que ni povas, ancao que ni escribo estas tres mal similei, que ni povas studi ni a persone so la escribo, ancao ni a parolo ni povas studi ni a propria historia. Do, poste la malgranda comunidad estas dialecto jam, que la granda lingua, que kiam oni diras granda lingua, mi rememoras multe foje que Valencia esta lingua, char esta dialecto, char por Javi la lingua besonas gramático kaj vortaro. Do gramático kaj vortaro estas io natura, tio estas artefarita, vencerte. Tio estas farita lastatempe, vivia lastatempe, ĉar la castilia lingvo estas de la tempo de la dekvina jarcento, estas tre antikvezo. Estas por la nacio kaj havas grandaj komunumoj, grandegaj komunumoj, kaj havas fari ke ĉiuj parolas simile, ke ĉiuj povas interkompreniĝi. Tial estas kelkaj que diras que la granda lingvoj estas faritaj por ĉiuj que havas politika, ekonomia kaj milita potenco por fari que ĉiuj parolas tiu lingvo kiu li volas. Do, estas esperantisto, gravega esperantisto, vera gravega esperantisto, ne kiel mi, vera gravega esperantisto, ki estas Zelle Blanke, kiu faras doktorillo en Universitato Berlina Universitato pri konstruado de lingvoj, la konstruado, arta konstruado de lingvoj en ĉiuj lingvoj. Kaj li faras tre interesa studo pri tio, kaj li mi nur volas mencii kelkaj de siaj temoj kiuj li traktas en tia doktorilla tezo. Estas la influo conscia kaj plane por imponi nacia lingvoj en komunumoj kiuj havas diversaj lingvoj. Kaj li kiel li vidas pluraj nacioj kiuj foje havas independenco kaj sia lingvo estas tre mal influita de koloniistoj kaj devas aranĝi por fari bona lingvo de tio kiu parolas la popolo, que en tiu tempo parolas kaj estas la lingvo de la koloniistoj kiu li havas kiel kultura kiel la lingvo. Do, y ankaŭ vidi tio que malnovaj lingvoj de popoloj kiu estas ne evoluitaj, kiam li evoluis kaj li volas havi la tekniko kaj la progreso, la moderna progreso, devas meti en sia lingvo leksikoj, vortoj, kiuj antaŭe ne uzis, ĉar antaŭe nur uzis kamparaj vortoj, sed ne teknikaj vortoj, li devas meti tion vortoj en sia leksiko. Kaj ankaŭ li metis temo pri tiu popoloj kiuj havis skribo, nur havis paroli, sed ne havas skribo, kaj oni devas doni al li skribo. Do oni devas aranĝi por diri kiel tiaj vortoj kiuj li prononcas, kiuj literoj povas representi a tiu vorto, a tiu sonoj, a tiu vortoj. Do, pri tio doni skribo al popoloj kiuj ni havas, ni estas anekdoto, malbona anekdoto, sed tre bona por montri la natura kaj arta afero. Kiam Sovetio faris la revolucio, la soveta revolucio,
uno decía, play, uno hay celoi, estas que chiu y la homo y javas pli grande cultura. Que formeti la analfabetismo, que chiu y homo y javas podas escribir, que legui. Se por tío javas multa y popolo, chefe en asío, en la centra asío, que javas escribo. Que no javas li parola, se ne javas escribo. Que unidobas doni escribo a Lili. Que estas academiano y que sensisto que para escribo. Que Lenin no dirás, bueno, que litero y ni debas doni. Que el onivora fari la monda revolución li diris, onidebas doni latinai literoi porque li faras tiu escribado. Sed poste, que am Lenino malaperis, que venis Stalino, que diris, ne monda revolución, ne debas fari la revolución chitie, li changas. Diras, ne latinai literoi, sed cirilai literoi. Que estas gravega problema, che li llama Kutimichi, escribe en latina y literoi, que li nun debas changi, la ordono de Stalino por cirilai literoi. Do, tu estas trenatura che vi comprena, no? Do, mi povas concludi, por ne fare pli longe, che, no, ancora vola dire alia afero, cioè, estas kelkaj que lernas pri oni malsimilaj la lingvo interna in lingvo kaj la estera lingvo. Estas Chomsky ĉefe kiu pripensa multege pri tio kaj bone kial ni faras frazoj kiu se vi analiza la frazoj tio ne signifas nenio. Siempre que en el hispano una idea muy nos vemos, bueno, pues ya, no significa que ni nos vemos, tío, está certo que ni nos vemos, estás uno faz al otro, que ampli dirá, no hemos que hacer morgau, o por morgau, ni debas vide de nove, ¿no? Internet vi pensas pli tío, vi faras tiu construado, sed externe vi faras pli simple. Tío, está ancau dava tendenzo de fare pli simpla l'aborto y la parolado. Y decías que uniconas ancau la malioneso de la lengua se elijaba malgranda y aborto y la grande siempre mi pensas que ancau Valencia esta pli la origina de Valencia lingua esta pli mal nuevo al castellia que siempre elijaba la aborto verde blau, en azul dejabas uno sílabo nul, en aborto y que Castilla dejabas du. Bueno, se eble Castilla dejabas ancau, alía y que estás pli más longa y Valencia y se tío estás alía que tío estudias tío. Se unidas digo tío javasia natura y sistema que traducas en la que estas parolatas y historia y tal. Esperanto estas farita estere que tío ne havas tia interna evoluo. Ser, bueno, povas esti. Se ankaŭ estas aliaj que dirás, por coni, kiu estas tia interna lingvo, o devas ĉefe vidi kiel parolas infanoj, ĉar ili parolas tute nature. Bueno, vi bonecias que ni correctas al infante. Quien dirás, yo cabo, yo quepo, y vas pluripone. ¿Quién estas quepo, plipone o cabo? Char, homoi, bien, si vi, vidis la film Los Inocentes, este momento que estas que con estas alfabeto ahí, homoi, la de Camparo, que dirás, clarigas io mette la grammatico che il line comprenas. Digo, tiene estar lógico. Kial oni faras tio? Kai tio la instruito dirá, ah, señor, la academiano. Tio estas afero de la academiano que udiris la faritio. Kai ancau vi decías que García Márquez en Américo diras ufalle que ni debas fare pli simpla la ortografía de la Castilla lingua. Tio diga, oh, anda.
escándalo, chiwi, protesta. Al menos tío diría García Márquez, si tío diría mi more, me digo, se pone tío en esta traba. Tío, mi idea es que, si ni piensas que o ni debas pensi la natura, ni debas pensi en la infanoi, che hai fare pli facila sia l'ernado del lingua de por che comprendi con la tutto il mondo. Don, mi vola diam. Pasquale, la demanda que mi parece un infante, que mi donis caso, estas, se la signora o la curacisto que cura la cura, está supuesto, ¿quién debas demandi ¿quién debas demandi la ojo? Estas, por la infano, Il culo. Don, mi vogliamo concludere che Akiro, che hai usato de lingua, povas esti conscia o sen conscia. E tio estas, ma si mi sluto. La infanoi lernas sia patrina lingua sen conscia. Li ne sias che stias estas lernante lingua. Li audas, che li per resonado, li indi, tio che li audas. Li ne sia nenio pri grammatico, ni pri mortalo, ni pri nenio. Li tio che resonas en aero. La vorto decía patrino, che vorto decía amico y decía patro, li intensas indi, che tia li lernas paroli. Se poste, kiam jam grandas, kaj ĉefe kiam devas lerni alia lingvo, jam li devas lerni konscie, li devas instrui, estas instruita, li devas sciu kiel oni devas diri tion, kaj bone, por tion ni devas diferencigi inter genetico kaj kulturo kaj poste conscie kaj senkonscie. Sed ĉiuj estas nature evoluoj kaj tio que estas arta nur estas que estas genética se estas farita kulture. Do aquilo que hai usado de lingvoj povas esti conscia o senkonscia. Se ĉiam basillas sur comunaj resonancoj. Tio estas tre gravaj, ĉar la lingua y la tio que en la natura nacia el lingua chiu por lerni oni devas iri e un loco si volas paroli bone franca lingua iru a Francio por paroli, si volas paroli bone angla lingua iru a Anglio o al Irlando o al Usono por paroli, kaj tio faras tiu kiu havas monoj por fari pli li volas lerni tiaj potencaj lingvoj. Sed bone, en Esperanto, ankaŭ oni povas lerni mi konas personoj, kiu lernas la lingvo sen iri a Esperantujo, kaj per libroj, ĉar estas la logiko. Do, sed tio ne signifas ke tio ne havas ankaŭ la bezono de resonado. Que a mí, que al vi estis ankaŭ en la Universala Kongreso, tio povas vedi estas grandas feliĉo, veri kiel resona la lingvo en personas de multaj devenoj, de multaj etnoj, de multaj nacioj, kaj ĉiuj resonaj kune. Do, Esperanto estas arta, sed Esperanto ankaŭ estas natura lingvo, ĉar ĝi resonas kiel alia lingvo. Sed Esperanto estas kulturo de longa proceso de homa comunicado, kiu havas kiel celo interkomuniĝigi tuta homaro. Esperanto feliĉe estas arta. Personoj povas diri kio estas malestimi tio kiu estas arta. Bone, li estimas kio estas belarta. Eble mi ankaŭ estas feliĉa kiam li legas o aŭdas personoj kiu parolas tre bone Esperanto. Tio estas bone, sed tiu kiu parolas malbone, bone, ankaŭ li parolas, ankaŭ li resonas. Tio ĉefe estas ke ni parolu kaj ni faris ke resone nia lingvo. Ĉar kiam resonas nia lingvo, tia lingvo estas viva. Kiam estas en papel, kiam estas en estas viva. Porque este lingvo estas viva. Igual ordila. Tiu lingvo estas morti. La lasta persona kiu parolas tiu lingvo estas tiu kiu
mortis tiu tago, kai tiu tago mortis tia lingvo. Ora, tiu lingvo restis en papero, restis en tal. Sed lingvo estas neniu kiu parolas, kiu resonas. Do, tiu lingvo estas morto. Bone, dankon al vi por aŭdi al mi, kaj esti atentaj, kaj la fono, tiu que Zamenhof diras la interna ideo, kiu estas la grava signifo de la lingvo en la homa evoluo, kaj ankaŭ ni devas atenti por que tio estas efiko tia lingvo en tia interna ideo. Do, porque tio ne povas atingi, ni devas havi que la lingvo estas vere viva, que li povas vere flui inter la homoj, kaj por tio ni devas ĉefe uzi. Kaj tial mi kredas que en Esperantujo vi bone scias tio, ne oni devas forgesi iujn lingvo kaj nur uzi Esperanto. Mi rememoras que kiam exemple señor Peris, mi komencis paroli kun li en Esperanto jam longtempe, li parolis pli malbone ol mi. Mi vidis ke li eraras multe. Nun Peris parolas pli bone ol mi Esperanto, ĉar li iras multaj internaciaj renkontiĝoj kie oni estas devigita uzi la lingvo, ĉar li uzas multe kaj mi uzas malmulte. Do, tiuj paroladoj estas ĉefe por vigili la grupo, sed ankaŭ por fari ion que devigis al mi uzi la lingvo. Ĉefe al mi, ĉar ankaŭ al vi, kiu aŭskultas, kaj poste mi kredas ke ankaŭ oni havas Kolombio. Do, la lingvo do estas por esti grava hilo por la homa comunicado, sed tiel mi kredas ke oni devas, mi faras notoj, sed poste mi forgesas miri la ne plaĉas, mi preferas havi pli flua parolado que ne dedicita a la paperoj. Sed mi pardonpetas jam, se mi faras eraroj en mia parolado, kaj mi uzas vortojn ne taŭgaj, sed mi kredas ke estas preferinde tiu vigla parolado, ol mi havas la legi la papero. Bone, mi diras que la Esperanto estas gravega hilo por la monda comunicado, sed unue oni devas pensi, ĉu la mondo vere bezonas tia lingvo? Tanto volas fari tiu servo, sed la mondo bezonas tio, tiam ni devas pripensi kiu estas la situacio de la mondo, kaj kiel ĉefe li bezonas tia lingvo. Por vidi kiel la mondo bezonas nia lingvo kiel Esperanto, internacia lingvo, ni devas pensi ĉefe komenci por vidi la mondo ekde la jaro 1927. En tiu ĉi jaro Sovetunio metis orbitigis arta satelito, kiu por mi estas la komenco de nova epoko en la historio de la mondo. Ĉar ekde tiu momento ni komencis vidi la tero ekstere en ni. Kaj tie ni komencis kompreni ke la tero estis tutaĵo kiu kiel aviadilo, kiu estis kiuj la vojaĝantoj
este solidarai, este ligitai, char tio que o casas a la vía de lo, o casas al chiwi, se ocupanto. Aunque que ni vidis latero de estere, que al nin ya me estás acostumbrita a vidi, ni vidas que ni chiwi tiu estas lo llanto en la tierra, estas ligitai con la sama destino. Villan jodió mem, si tag meses, y vieron a televido, que no va a ver tiempo ni más. Taifuno, no va taifuno, irás tra cubo kai usono. Sed a taifuno ne conas, que esta la malbona y relato entre cubo kai usono. Por li estas same, estas line. Anca mi vidas la tertremo en Kashmiro, kai pakistano, kai indio. Estas ligitas ya chihuido. Ya me dirás que la bona y aferoi de tiu tertemoi, estas que indio, kai pakistano, bonega se el gato. Personas tío, porque bonega la relato y ni creas que ne. Se chefe es que voy a poder decir, bueno, antaue ancau o casa same, que la tertemoi, que la tui. Taifunoi, ne conas limoi, en plan limoi. Sed bone, sed ni ne vida same kiel jodiau. Que ni vidas en la televisión, la tutatero, que ni vidas kiel la nuboi, traídas la landoi, que traídas la continentoi, que plena la tero, que tutatero. Jodiau ni parolas multege por tutmondigo, sed oni devas atenti que tiu vorto tutmondigo en hispana lingua globalización estas prenita por la capitalismo finansoi, la finanza y capitalismo, kiu povas tiel movi la sia mono la unulando y kai alia que fai quien play interesa a ŝi. Kai li ankaŭ faras que la ĵurnaloj kaj la televidoj diras que estas kontraŭ tutmondillo, tiuj kiuj luktas kontraŭ tiu movoj de financoj, kiu estas veraj problemoj por multaj landoj, kaj oni diras que li estas kontraŭ la tutmondillo. Ne estas vero, li veras volas vera tutmondillo, vera solidareco. Sed kaj tialemo estas que alia mondo estas eble, kaj ne tiu kiu volas la granda kapitalo. Do por aranci bone tia problemoj de la tutmondigo oni bezonas organizo, oni bezonas que unigitaj nacioj vere funkcias kiel administrado de la tutaĵo de la tero. Tio vi bone que ne funkcias. Vi bone scias que tio ne funkcias, ĉar unigitaj nacioj estas nacioj ne unigitaj. Ĉar estas kune, venas kune, sed ĉiu nacio serĉas siaj propraj interesoj. Do vi bone scias que en septembro estas generala asambleo kaj havas kelkaj reformoj oni devas nepre fari kaj ne faris nenio, ĉar tio estas granda malsukceso. Do kio oni devas fari? Se tiu kiu devas aranĝi la administrado de la mondo ne funkcias bone, kiu oni devas fari? Li ankaŭ oni diras que estas campañas que povas aranĝi iom siempre tiu de alianza de civilizacioj kiu lancis nia prezidanto señor Zapatero. Bueno, ankaŭ la general secretario de Unigitaj Nacioj ankaŭ prenas kiel propra campaña. Sed havas ankaŭ personoj kiuj diras que estas fiasko.
uno echar chiwi la campagna che prena Franchita e per un'iguita in nazioi, te si ascolta chiwi nazioi, cercas la si intereso. Tu en la Yaro 2000, oni metti la campagna de la Yarmilo, un'idea de la Yarmilo, che uselo estas malaperi la malrichezo kai la malsano. Do, kai la malsato anche. Do tio fiasquis, tute fiasquis, kai ankaŭ alianzoj de civilizacio fiasquis. Se la grava problema ankaŭ estas ke alianzoj ĉiam oni faras, oni aliancias kontraŭ aliaj. Do, ankaŭ en tiu alianzoj oni estis kontraŭ la terorismo. Kaj ni devas pensi ankaŭ se la terorismo ne estas la kialo ne estas ke tiuj grandaj civilizacioj estas antaŭ kontraŭ la malriĉaj popoloj. Do, estas personoj kiuj diras ke antaŭ ke kontraŭ la alianza de civilización oni devas meti dialogoj da kulturoj. Dialogoj da kulturoj ne estas same ol alianzoj, kaj kulturoj ne estas same ol civilizacioj. Estas civilizacioj estas pli por la iloj, por la teknikoj, kaj kulturoj estas pli por la homoj, por la ideoj, por la sentoj de la homoj. Do, uno puede decir que, ejemplo, uno puede hacer un ejemplo, por fari nucleare centralo, la técnica que uno usa, uno puede decir que esta same civilización tiu de Chinio, que hay de Usono, que hay de Irano, que hay de Coreo, que hay de Francio, que hay. Entonces, si hay cultura, estas tres más similares. Do, la mondo, nelle zonas que la civilización helpas al Chimi. Se han dado que Chimi y la cultura povas dialogi, que respecti si hay interna y penso y que hay moroi, sed que ili povas convivi Chimi. Do, estas tres interesos que ankaŭ dum tiu tempo kiam fiaskis la asambleo de Unigita Nacioj, oni faris alvokoj al civila societo. Do, ekzemple, la samaj tagoj, que estas que havas asambleo de Unigita Nacioj, Clinton, la expresidento de Usono, faris ankaŭ en Yorko kunveno por lanĉi tiu que oni nomis globala iniciativo, que ili intencis doni protagonismo al civila societo, porque li aranĉis la problemoj de la mondo. Ekzemple, li faris li faris subvencioj, li prenis mono por fari subvencioj a malriĉaj patrinoj, kiu en Brasil, porque Brasilo alportis al sia filoj al lernejo. Do, tiu kiu alportis al sia filo o filinoj al lernejo, oni donas helpo. Si ne alportas, ne oni donas helpo. Tiu estas unua aktivaĵo kiu faras tiu organizacio. Ekzemple, ankaŭ por doni medicamentos al tiu malsanoj de sida. Do, oni povas demandi, kiu estas la civila societo? Ĉar mi legis tiu kiu partoprenis en tiu kunveno de civila societo, kaj estis Bill Gates, Kofi Annan, Jorge Soros, Simón Pérez, Condoleezza Rice, Víctor Yushchenko, Magdalena Albrecht. Bon, tiu estas la civila societo. Mi decía, li ankaŭ havas grava povo la mondo. Sed ankaŭ Mayor Zaragoza, tiu kiu estis direktoro de UNESCO, kaj nun estas nomita porque faris
acompañamiento del alta grupo, electita por Kocianan, por Guidi, la Alianza de Civilización, Tiu Mayor Zaragoza, Faris Ancau, al Boco, al Civil Asocieto, Civil Asocio. Char, li montras que lija la fido en Tiu Civil Asocio, char, esta es la vera democracia. Do, li si regardo por la civilización socio estas pli amplexa o tiu de Clinton. Se ni ancau oni devas pensi que kial li estis directoro de UNESCO, li estis nomita post granda fiasco de tiu organismo. Antau Mayor Zaragoza, oni volas UNESCO fari granda movado por tiu kiu nomis la NOMIC, la nova organizo por la información y la cultura. En tiu granda proyecto Esperanto ankaŭ havas granda rolo, kaj estas kelkaj de UNESCO kiu partoprenas en Universal Congreso de Esperanto por vidi kiel funkcias kaj informi a la UNESCO a la leso que Esperanto ankaŭ estis taŭga por tia nova ordo. Sed vi rememoras que Britio, pro tio, Usono kaj Britio foriras la UNESCO. Kaj havas granda krizo, kaj tie la direktoro kiu direktas tia nova ordo devas foriri, kaj estas Mayor Zaragoza kiu prenis sia posteno. Do, kial Usono kaj Britio foriras de UNESCO por la nova ordo de comunicado que ha informado que ne foriras de aliaj organizaĵoj kiu ankaŭ havas projektoj de novaj ordoj que ne sukcesas ĉar aliaj kialoj. Se Usono Britio ne foriras de tiaj organizaĵoj kaj de UNESCO jes. Mi credas que ankoraŭ que economía estas tre grave, ĉar se vi ne manĝas, vi ne povas pensi, sed tamen mi credas que estas du kialoj, ĉar kulturo estas ankaŭ pli grava porque ekonomio funkcias bone. Unue mi devas pensi que se ekonomio, se mi donas al vi mono, mi ne havas tia mono. Tiu kiu mi donas al vi paperoj, mi ne havas tiaj paperoj. Se vi donas al mi tion kiu mi scias, tio kiu mi pripensas, mi ankoraŭ havas tiaj pripensoj kaj tiaj scio. Do, se mi ne estas preta por doni al vi miaj vortoj, mia scio, mia pripensoj, mi ne estas certe preta a doni mia mono, mia papero, mia paĉjo. Do, estas, se ni ne sukcesas atingi nova universala kulturo kiu unigas, dialoga tiu la homoj, certe ke ni ne atingos la ekonomia justeco kaj nova ekonomia ordo. Sed estas ankaŭ alia afero, y estas que por que ni havas nova ekonomia ordo, ni devas diskuti, ni devas partopreni. Kaj se ni scias nenio pri tio, ni ne povas fari nenio, ni devas fari tion kiel la grandaj popoloj volas fari al ni. Mi rememoras ke mi estis juna, mi havas 14 jaroj, mi laboris en entrepreno, kaj foje donis al mi grandaj libroj, mi ne scias en Esperanto kiel oni nomas, la nominas de laboruloj kiu estas en la camparo de la planta. Kaj mi devas alporti, kaj li
metas la dactila signalo, kai es puro, bueno, grande, la dactila es puro, kai dirá a mí, tú estás correcta, tú el número, kai tío que mi signas que ni este una dejaba de pa ya lo tenía, ni decía, chat ni decía menio, que el homo povas defendi si hay raitoi se linesia nec legi tiu li signa. Do, la cultura estas gravega afero. Do, tiam mi pensas que Esperanto, la lingvo estas porque ĉiuj la konoj povas flui inter ĉiuj la homoj, povas oni devas havi lingvo kiu estis vere komuna, ne perfekta ne komuna, ke estas ĉiuj trovis kiel sia propra lingvo. Tio okazas en Esperanto ke ni vidas la lingvo ne kiel lingvo de alia, sed kiel nia lingvo. Ĉar decía que ankaŭ la hispana estas havas io en tia lingvo. Do, mi jam finas nur rememoras unu afero. Y estas que nur lastatempe en la universalaj kongresoj de Esperanto oni aranĝas tre interesa simposio, kiun nomas la Nitobe simposio. Kiu oni nomas la Nitobe simposio? Kiu estas Nitobe? Estas tre interesa afero. Nitobe estas iu señoro que dum la japana señoro kiam la unua post la unua mondmilito oni faras la ligoj de nacioj. Kaj en tiu ligoj de nacioj oni diskutas pri ebla internacia lingvo. Kaj Nitobe estas tiu kiu faras informoj pri la taŭgeco de Esperanto por tiu por fari tia funkcio de funkcii kiel universala lingvo. Do, li faris favora informoj. Li estas la helpanto de la generala direktoro de la Ligoj de Nacioj. Do, Francio laboras multege porque tiu informoj malsukcesis. Do, nun Francio vidas. En tie tempo la franca lingvo estas universala lingvo. Kaj la angla estis apude. Anglio estas en tie tempo Anglio estas favore, Usono estas favore ankaŭ al Esperanto, se estas Francio kiu parolas. Nun sempre jam Francio la franca lingvo malkreskas, kaj ankaŭ la hispana estis eble proksime estis pli grava en la mondo ol la franca. Sed ne estas tio la afero. La afero estas ke tiaj simposioj, kiu oni nomas Nitobe, rememorante tia tempo kaj tiu ebleco kiu la mondo perdas tia ebleco, kaj ke ni pensas ke ni havas ankaŭ denove okazaĵo por repreni la temo kaj vidi kiu estas la ebleco de meti universala lingvo. Ni vas pensi ke en tia simposioj partoprenas gravegaj personoj, exemple aliaj estas la direktoro de la tradukista servo de Europa Unio, escriktoro, exemple en la lasta universala kongreso de tiu revuo de Esperanto kiu mi alportis en tia momento, mi metis tie. Tiu. Ankaŭ venis informo, ne.
per la lasta congreso que esta anche la todo simposio que esta la parlamento de Litovio que estas malfermita al tu simposio que habas ministro y que fabulo y persona y que participó en este simposio. Do, ni pensar que ni debas, ni havas, esperanto havas du celoj. Oni parolas pri la fina venko, que esperanto finfine sukcesos en el mundo, kaj ankaŭ oni parolas pri la comunumo de esperantistoj. Estas personas que luchan por la fina venko. Estas personas que no fidas a la fina venko se dirán, bueno, ni estas felices y parolante esperanto con tuta la mundo, con personas de chivo y la lando. Ni creas que la du celoj oni devas atingi. Puede ser, ni devas pensi que porque esperanto dere atingi la fina venko, ni devas havi la lingvo preta, ni devas usi multe porque vidi la taŭgeso que personas que venas a mí vidi que vere esperanto funciona. Bone, tial estas que mi kuraĝas fari tio parolado ankoraŭ ke mi scias que kun multaj eraroj, sed mi credas que esta es la sola forma de que mi vere usus la lingvo. Mi tio devigas a mi prepari cherchi vortaro, kaj por mi jam estas utila. Sed kiel mi tiam diras antaŭe, tiu la comunicado de kulturo estas riĉa por ĉiuj. Por vi kaj ankaŭ por mi. Se mi donas al vi mia mono, mi malriĉiĝas. Se mi donas al vi tiu kiu mi aranĝis, preparis en tia sento, mi riĉiĝas ankaŭ. Do, mi riĉigus ĉiuj. Do, bonege. Sekvos la parolado helpos al mi por fare tio. Bone. Do, la temo vi rememoras que estas evoluo kaj lingvo, no? Do, por, bone, tio lingvo kaj evoluo. Mi devas meti tio se mi forgesas, bone, ne gravas. Vi povas meti mane tio que esta la temo de la parolado kaj la tago se vi volas, ja mi forgesas. Señaligo de artículo, vi rememoras que vi scias que tiu ĉi jaro oni festigas la señalillo de la articoloj que eldonis Einstein kaj revoluciis la fiziko en sia fundamentaj bazoj. Do, mi demandis min kiel tia revolucio kiu estas jam 100 jaroj ne ŝanĝas la pensado de la homoj kaj pensas kiel antaŭe. La ŝanĝoj estas en du direktoj: la relativeza revolucio kaj la kvantuma revolucio. Do, foje kiam oni parolas pri tio de estas tre malfacila, estas por kompreni kaj mi demandas, ĉu la vero estas ke tio estas tre malfacila? Ĉu estas ke tio ne rilatas al mia vivo, al mia ordinara vivo? O ĉu estas eble ke tio ne interesas al despoto y al tiu kiu regas la menso kaj la penso de la homo? Mi faras tiaj demandoj. Kaj mi rememoras pri tio que ankaŭ la antaŭa revolucio de la menso estas la Copernica revolucio, que Coperniko diras, ne estas la tero kiu ĉirkaŭas la suno, ne estas la suno kiu ĉirkaŭas la tero, estas la tero kiu ĉirkaŭas la suno. Kaj tio estas grandega revolucio, kaj kio okazas en tia momento, que eklezio malpermesas que tio oni diris. Ĉar kial? Ĉar tio estas kontraŭ sia
ordinara discurso que hay ordinara parlado. Do, tiu anjas tia povo por regi la penso, la que la menso de la homo. Do, en cabo el tia revolución de Copérnico, es más fácil por comprender la homo. Char la homo vidas que las uno le dices por oriento que hay más suprimidas por occidente. Ok, tío estas tío que hubieras comprende la lío, estas tres más fácil por homo. Que ancau li laboras que vivas que el antaue tía no va pensado ne changas si a forma de labori si a forma de manchi si a forma de dormir ni changas do mi pensas tío o casar las amo ancau en tía tiempo tía revolución de la físico que está en el fundamento y de la realo tío no debas atingir ni mío ni a pensado. Do, mi pensas que o ni debas ir a tío que está en la preciso. Simple, que an feres la Copernica revolución, la homo in neve zonas, si calculi, que está la posición de la Tero, que hay de la Lumo, que hay de la Marto, que hay de Venus, neve zonas tío calculo hoy, que debas fari Kepler, que debas fari Copérnico por vidi, que hay calculi que tío estás contrave al tía que oni vidas. Do, la homo in neve zonas, vine anca huesías, que oni debas fari calculi tío que villan, credas, que pensas, que yo la realo de mi posición relate la suma. Do, mi anca neve zonas compreni que esta la calculo y que oni debas fari por la quantumo, que hay por la relativeso. Se tío esta en la grava significa que ni debas compreni, ni chivo debas compreni que relate al tío revolución, física revolución. Tío estas que ordinare la homo y relatas que el subjecto relate con objeto. Ejemplo, mi papero, mi está la subjecto, que a ti está el objeto. Que mi con l'objecto mi fuera fare che mi volas. Mi povas rompi, mi povas disigi, mi povas bulli, mi povas gardi, mi povas fare che mi volas. Sta l'oggetto che mi sta il soggetto. Do, la teoria, la meccanica quantum dirà che la relato ne estas de soggetto con oggetto, se de soggetto con soggetto. Do. Bueno. La quantuma mecánico dirás, chefe, que la relato chefa y relato, o la base y relato de la realo, ne estas de subjecto con objeto, se de subjecto con subjecto. Simple. L'idea, tío no está subjecto, tío estás objeto. Objeto está tío que está farita de la homo. Tu papel está farita el mí. Tío está. Se tío interne, estas moléculas, estas átomos, estas yanca cae cuánto. Tío me dejabas niño al vivi, tío estás no demando. Vi, bone, audis, la televido, que hay anca una giornalo, que la paciente semaino, en Altobollo de Granada, Falis, Granda, mi no recuerdo, appunto, bueno, Liga, mi no recuerdo, mi legas, el momento. Que han unididas la ebleso, que o casis, hasta eble, la material está lasa. La material está lasa. Bueno, vi ponecías que vi, está eble. Vi povas compreni que ambi prenas vi povas levi que ambi estas forta kai levillas matene kai vi povas preni 30 kilogramos que vi povas levi. Se vi estas lavante tutta la giornalo kai vi estas tres lasa que ambi povas levi tia 30 kilogramos eble vi me povas.
viene esta ya lasa, viene jabarla, sama forto, ol que a mí estin mal lasa. Do, anca la material lasas. Anca que el ni, que el vi. Do, que casas. Y es certe. Que la material de estas moléculas que estas comuniquitas. Que si estas tres, lasas, que si laboran multegue, y anca povas, mine povas, ya, tiu comunico, dauri. Do, anca di rememoras que sempre que ante un somero dirás Bruligas la Arbaro en Guadalajara, ¿no? Gran abogado de Arbaro. Que hay poste, vi por Saudí. Eble li dauros ancora dude chiaro bin, porque li de 9 renovillos la Arbaro, que hay esti que antave. ¿Qué faras tiu renovillo? Vi, que vi, ne, dar la sama naturo, que li ancau cerchas renovilli, cerchas nasci de 9, que hay fari que l'antau. Do, nestas objectos, li estas ancau subjecto. Se quio casas, o casas que elijabas tempo, que hay espacio, mal simila al niña. Tiene artículo que fari Einstein, pri que revolucier la física postulato. Do, mi demandis al mi, qui al posenjaroi, tia revolucio ne atingas nenio al comuna homo, ne changias la menso, la penso. Char si li revolucias la fisico, atento, io mette perdono, mi faris ancau, pero por estas ideo de Luis, que utila la pasentan parlado, que mi debas fari por helpi al chiwi la segbo de la parlado. Do, mi demandis al mi, chi al tu ne revolucies ancau la menso de la homo. Kai mi demandis, chu estas eble que tu estas tres más fáciles de compreni? Chu estas que ne atingas a la vivo de la homoi, ne relatas con la vivo de la homoi? O chu estas que ne interesa que tío ancau estas mal casita de la normal homoi. La signifo de tia revolucio. Mi rememoras pritio en la Copernica revolucio que ancau faris granda changio de la menso de la homoi. Ne de la vivo de la homoi, cioè la homoi que amlis decía que ne estas la suno que circauas latero, sed esta latero que circauas la suno, la homoi laboras, kai manchas, kai dormas, same que antaue. Se que ti chanchas de estas si amenso, si relato con la mondo, con la cosmovisio. Do, tu kai anca un tia tempo vi bonesies que tio estas mal permesita diri, que la eclesio estas dum longan jaroi, anca buluis a personoi que diras tio, que nun jam ni estas acostimitas a vidi que el normal a cero. Do, eble ocasasame con la revolución de Einstein, que hay de Heisenberg, que hay alía y que faras la relativa revolución que hay anca la quantuma revolución, que hay, mire, que yo estás la chefo da temo de tia revolución. Char, ejemplo, por la Copernica revolución, ni ne besonas si la calculo y que faras Kepler, que faras la grandega. Bueno, Galileo, que hay ne personas fari tia calculo, por compreni que kio casas con la tero que hay la suno. Do, kio casas anca con la relativeso, que hay la quantuma revolución que un nipo vas compreni. Kio está el fundamento. Que hay, mi dirás que el fundamento de la revolución está que antaue, oni pensas que subjecto relatas con objeto. Que hay la quantuma revolución, que la relativa revolución, montras a mí
que subjecto relatas cum subjecto. Que mi metas ejemplo. Ejemplo estas que pacintan semaino y audis que en Granada, en Autobollo, falis ponto, que hay onidiras que tío es o casas chat la materia estas lasa. Que la materia puede ser lasa. Decías que se vi estas lasa, vi dejabas las más forto que vi este más lasa. Vi povas que vi este más lasa, vi povas meti 30 kilos y que sostenido que se vi estas 3 lasas, que vi estas tutta la laborante, vine povas le vitía y 30 kilos, vi estas lasas. Dos amas o casas con la materia. Si en estas lasas vi povas restitie, que se estas lasas li falas. Do. Cayancao vi que estio casas tío, char material estas moléculas que con liguillas ili. Que si ili ancao laboras multege, tu con ligos ne javas las amas resisto porque se li estas 3 forta y una y mal lasas. Donca hubi hablas pri tío que bruligas larvaro de Guadalajara que hay unidiras post dude yaro y dude vinyaro larvaro de 9 estos que antaue se obligaciones tío da tiempo porque la planto de 9 crezca y que de 9 estas que kial tío besonas kial o casas tie char estas que la materia javas se apropa dinámico javas se apropa bollo por fari se apropa identes do tío o casas que li javas marsemila espacio-tempo o ni do tío cambió para las primeras relatividades unidades tío espacio que la tempo nesta se egala buchi do tío no generale o ne relata a la macrocosmo se anca una microcosmo o casasane c'è la fisico estas por chio egale en la base y fundamento poste realizio de simila maniero anca hubo decías que viaceloi estas chiam chañante tiene java samai li mortas que vivas que hay de 9 do pero sabas la ne dauras que el vi daras o de yaro Ser yaro de vidas. bueno estas nesa sama tiu de la ostoi que tiu de la nervo y que nesta sama por chiwi estas más simila tío mi credas mine esta especialista pitio se que ancau tiu que o casas en la play profunda interno de la materia está la cuanto que hay unidiras que tío está la ne determineso de Heisenberg y Rodinger ancau pro aspritio ejemplo pritio estas interesantes que unidiras que está en el libro de Heisenberg de Rodinger que está la vivo que metí la idea que hay por malcobri de la nucleatai ácido y la adeno que hay la ARNO que hay ili parolas pritia interna dinámico de la materia. Do anche utia ne determineso anche tio relatas al libereso. Tio che significa que ne povas vi calculición di faros. Eble, estas nu estadístico y estas nu eblesoi. Y povas tie kai do tiu ebleso estadístico ne povas nu calculi recte kai juste kiel mi faras kun objekto. Do la relato de subjecto kai subjecto de 9
montras si hacía real. Do, tío, se lleva libre eso, lipo bajavi du boyo. Cayancao, tío, estas grandes que me quisto, estas, el día pregoline, que dirás, que tío, estas, bifurcación, unipovas, preni uno boyo, unipovas preni alía. La mundo, la realo, tío, estas, povas preni uno boyo que alía. Do, si el lipovas, ¿quién esta la chefa y boyo y que ilipovas preni? Y la causa, la concurado, la lucto interili o la armonía, la cun laboro gai. Se vivo las vidas que el daura la evoluo, la cosma evoluo, y verás que li evoluas chay folle atingas, ona cun laborado. Atingas que ili helpas inter sí por profiti la energía. Cioè, la energía es tío que regulas chio. Do, si ili povas profiti pli bone la energía, li povas esti pli taŭgaj, pli efikaj, kaj tio faras que tio estas havas estabileco, kaj jam havas novaj sistemoj pli kompleksaj kaj pli amplexaj. Tio casas que vi può avere la coma evoluo, que allí comienza per la quantoi, que poste por la atomoi, que poste la moleculoi, que la celoi, que la bestoi, que la personoi, que la socialai sistemoi. Do, ancau, tiu con laboro, tiu efico oni vidas por la homoi, sempre oni usas multe la teoría de Ludoi. Teoría de Ludoi estas mi havas en Esperanto, gran esperantisto que havas la novela premio certen que ankaŭ estis en Alacanto, invitita para el esperantisto de Alacanto kaj de Murcio, estis en Alacanto en Murcio. Mi estis tie kaj aŭdante lin kaj bueno, estas en la universitato di parolis Esperanto pri siaj teorioj kaj kiu estas sia teorio ĉefe, que en Esperanto estas ankaŭ un libro kiu estas farita de li por montri ankaŭ la lingvo problemo de Ludwig de konkurenco kaj de kunlaboro. Bueno, es que este libro donita de Jan longtempe de universitato, que se ni ne creas que vi povas trovi. Mi aŭdi kaj si esprimi, se ni ne creas que estas facile trovi tiaj libroj. Kaj ankaŭ estas tre matematikaj libroj kaj tre mi vidis fallecer estas tre malfacila de legi. Sed la konkludoj en tiaj libroj, tio que interesas ĉiam, estas la konkludoj. Por ni, por tiuj que ne komprenas tia matematikaj estas la konkludoj. Kaj la konkludoj de certen estas que estas estabila sistema. Estabila sistema estas tiwi. Bueno, tío en esta sia concluye. Tío la concluye de la teoría de Ludoi por sistema de kunlaboro. Kai li tío relatas a la lengua, a la problema de la lengua. Kai dirás, la teoría de la Ludoi estas que esta estabila sistema que neniu gainas por changi el sistema. Si dejaba el sistema, que hay vividis, que si vivo para changi en alia directo, vi gainos, vi intensos, fare tia changi. Se ni chiwi pidos, que con tia sistema, bueno, tia estás bueno, por changi tia sistema, vine gainos, vine javas intereso por changi. ¿Comprena? Do, certen tion que fara estas anca por la lengua, que se vi lernas, si mi devas lerni via lingvo, vi havas pli de profito, mi havas pli de profito o mi, ĉar vi ne bezonas lerni via lingvo, kaj mi jes. Do, mi intensos changi la relatoj, que estas vi kiu devas lerni via lingvo. Tio okazis con la franca kaj la angla. Antaŭe estas la franca,
que esta la universal lingua, que hay quien la angla pobis. Dirine, mi interesa a mí que esta la angla, que esta la universal lingua. Que li fare tío que un pobas, por changi, tiene relato. Que hayan poste, sí. La hispano y dirá, bueno, la hispana dirá, jodía un ni estas multa implida da parlanto en hispana lingua, o la França. Ya me está la duda que hay. Estás concurranzo. Que ahí dirás, por un laboro la concurranza no estás buena. Dos, ¿qué ogni personas por fare un laboro? Fare un laboro, tío, anche la teoría de estas fiestas que la ha informado, estas tres claras, tres simetrías que ti jamás hacemos, que hay que relatas chido a la informado. En la concurrado ne, siempre esta es la chefa ludo de la ganda chut ludo que un mencia en Montegue, pri la malliberullo, ya ho dispretiu ludo de la malliberullo, que dirás, vi esta libera, se vi dirás que estas plura y malliberullo, que hay se lau tío que dirás, iu o alía, y povas estipli da tempo en la malliberullo, o malpli tempo, dirás que Vale. Que había parlado estas interesas también. Do tío casas anca la ludo hoy, anca la lingua hoy porque hay por chío. Do anca vi decías en la que había legas ecología, vi decías que en la malnova y arbaroi jamás multa y da besto y cae de planto y que estas gelpante uno la lía ahí, que hay estas colaborante, que hay estas grandes riquezas de vivo, que hay de la biodiversidad, que hay una biodiversidad hasta tetauga kia, char, iri con gelpas uno la lía ahí, que hay tío estas tres bonegas por la vivo. Dos, ancao estas interesadas con la social hay animal hoy, siempre la formica hoy, que hay la velo hoy, que hay ¿quién li relatas uno con la lía? Fijabas tres, anca un sistema de informado. Que hay ¿quién está la play grava de la informado, porque li funciona bone en social medio. Tío en estas la enjabo, la enjabo, tío dependas del momento que un mi puedas dir. Tío que rata estas la medio. Tío, ¿quién? Oni intercomuniquillas. Tío esta la do. Homo ancao faris socia besto que lijabas tres bonegas medio por intercomuniquilli, que está el aborto. Que hay un aborto nenur oni povas diri que la lía y bestoi ni debas estas malbone o tío estas peligro que no diría dangero, tío está dangero que hay y povas diri tres complexas aferoi ni iba a decir que estas ni acento interna y acento ni iba a decir que en estas ni hay penso ni al suceso y ni puedo decir en mutegue que hay tío que estas chefes estas que ni tío estas utila por chiwi que hay tío que se arrancado en la que hay han cabo casas que en la homo jaban más simileso de la bestoi nenur char ili jabas play complexa povo de comunicado se han cabo char la comunicado la povo de comuniqui han cabo ni debas preni de la lía y homo la bestoi jabas genética y heredayo
de por bipovas intercomunigi. La hundoi, sias kiel fari kun sia filino kaj kun sia filo kaj kiel fari por manĝi kaj por tio, sed li havas tio prenas kun la genetikoj. La homoj scias, bone, li provas havi la povo de paroli genetike, se li ne prenas la paroli de la aliaj homoj, la genetiko ne diras al li kiel devas paroli. Estas la aliaj homoj kiu devas diri al li kiel paroli. Tio estas tre interesa, ĉar ĉiu generacio devas lerni denove kiel fari, kaj kion fari kaj kion paroli. Tio havas la malfacileco ke ĉiam denove devas komenci. Bien, vi havas denove lerni al via filoj tio kiu vi lernas. La hundo ne, la hundo jam komencas sciante kion scias sia patrino kaj sia patro, ne bezonas ke li diras kion devas fari. Sed ankaŭ havas la boneco de que ili povas adaptigi al ĉiuj la cirkonstancoj. Ĉar kiam li komencas denove en aliaj cirkonstancoj eble ol sia patro. Kaj tiel la homo estas la nula besto kiu estas ankaŭ en neĝo kaj en dezerto. La aliaj bestoj bezonas esti en alia etoso, en defina etoso. La homo ne, la homo adaptigis al ĉio. Do, ĉirkaŭe kaj ĉiuj lernas de ĉio la homoj la samo. Sed en grandaj urboj, kaj kiam la civilizacio jam faras pli granda, ne ĉiuj estas egalaj por fari la komunikado a ĉiuj personoj. Kaj tio havas grava problemon. Bien, kaj tio eble estas, kaj ankaŭ kiam la homoj komencis a kultivi, kaj estas oni devas diferencigi multege kultivi kaj esplodi. Kaj bueno, creo que estudiamos. Bueno, tio venas, kaj vi aŭdis ekzemple pri Babelo. Babelo ni ideas ĉiam ke estas la kialo ke ni havas, la mondo havas multaj lingvoj. Tio estas malvero. Li povas lerni la Biblio kaj la ĉapitro 10 parolas pri la muteo da lingvoj, bone, kaj diras ke estas bone, kaj ĉiaj popoloj havas sia propra lingvo, kaj la ĉapitro 11 parolas pri la konstruado de Babelo en sama loko, kaj tiu konstruado estas tiu kiu faras ke la homoj ne interkomprenigis entre ili kaj disiĝis. Do, la problemo ne estas ke ni havas multaj lingvoj. Kio okazas? Okazas, hodiaŭ mem vi povas en tia tempo la granda diskuto que ni havas en Hispanio pri la lejoj, pri la lernejoj. Ĉiuj diras, tio que vi diras ne estas vero, kaj la alia diras que tio que ne, kio estas la vero? Mi ne scias nenio. Ĉar jam ĉiuj kvar jaroj ŝanĝis la lejoj, ni jam havis sex lejoj pri edukado, kio okazis? Ni interkomprenis inter ni. Do, hieraŭ mi aŭdis trovido ke en Finnlando estas 30 jaroj kiu havas sama leĝo. Li tuta la lando konsentas pri unu sistemo kiu estas tre efika. Finnlando hodiaŭ estas kiu havas pli da sukceso en la lernejo. Hispanio estas la lasta, la antaŭlasta de ĉiuj Eŭropo. Do, tio estas la Babelo problemo. Tio estas la problemo, kaj mi
terure pensis che mi parolis pri pastroi, che voi estas specialisto en biblio, kai diris, mi crees que mi malcobris, tio? Kai diris, oh, perfecto. Kai li diris, via Mesías. Do, se vi Mesías, tio, kial vi ne diras que Babelo nestas bone explicita a la mundo? Kial vi consentas que Babelo está la problema de que ni havas pluraj lingvoj en la mundo? Ĉar la pasto estas unu kiu profitas de que la verticala miscompreno, esta horizontala miscompreno, que estas tiu kiu havas ĉiuj popoloj sia lingvo, kaj la verticala miscompreno, que estas tiuj kiuj estas en sama loko, ĉar estas diktatoroj, estas kiu profitos, estas kiu esploradis al aliaj. Ĉar tio venas la problema de cultivi kaj esploradi. En Finnlando oni intensas multe cultivi la infanoj. Oni demandis, ĉu ripetas la kursoj? Ne, tie ne ripetas. Ĉar ne ripetas ne porque diri, bone, vi pasu la kurso, sed tiu kiu funkcias malbone, oni metas pli da profesoroj. Oni helpas multege, porque li povas sukcesi la kurso. Tiu kiu ne bezonas, iras sola. Sed tiu kiu bezonas helpo, oni donas helpo. Do tio Finnlando funkcias bone. Sed cultivi estas zorgi, porque ili, la individuoj, la subjekto, funkcias bone. Esploradi estas fari a la subjekto kiel objekto. Kaj tio ni havas sklavoj, kaj tio havas profito de la campo ankaŭ oni esploradis, oni diras antaŭe kultivi, explotación agrícola, kaj kultivos intensivoj, kaj oni devas profiti al maximume la liaj. Do, si ni devas profiti al maxime al aliaj, estas la esplorado, ne la cultivo. Cultivo estas zorgi porque ili, sia interna povo, sia interna dinamiko, faris tio la plenis, sia potenco, sia eblezo. Do, ello. Mi pensas que multaj okululoj preferas daŭri tiel, estante reĝo, ol estas la samo, ol lando, ol ĉiuj vidas plene. Komprenas? Ne. Oni preferas de unos okuloj, ol vidi la du okuloj, mi ne komprenas la ideo. En lando de blinduloj, unu okululoj estas reĝo. Vi komprenas, estas en hispana lingvo ni ideas. Sed eble havas la eblezo de que ĉiuj vidas bonege. Sed en tiu momento, tiu que estas reĝo jam ne estis reĝo. Do, tiu interesas ne que ĉiuj vidas bone. Do, tio ne interesa que la lernejo instruas a ĉiuj sufiĉe bone. Ĉar en tia tempo la reĝo jam ne estas reĝo. Komprenas? Ne. Bone.